Pamiarsa, Dinas Kebudayaan lan Pariwisata Kabupaten Karangasem ngusulang sesolahan Rejang Gede ring Banjar Adat Tiingan, Kecamatan Bebandem, Kabupaten Karangasem dados warisan budaya tak benda Indonesia utawi WBTB ring warsane mangkin. Malarapan munggah dados WBTB, sesolahan puniki kaaptiang sida lestari kantos ring pungkur wekas. Kabid Kebudayaan dan Kesenian Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Karangasem I Nyoman Japa maosang, warsa 2023 wantah sinunggil sesolahan sane kausulang dados WBTB, inggih punika sesolahan Rejang Gede. Makasami prasarat miwah dokumen sane kabuatang sampun kajangkepin. Sane mangkin kantun nyantosang asil sidang penetapan sane kalaksanayang tanggal 28 Agustus kantos 1 September olih tim ahli WBTB nasional ring Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi. Usulan sesolahan Rejang Gede dados WBTB, santukan kawentenannyane kakantenang unik tur arang utawi langka pisan. Malarapan pangajuan puniki kaaptiang sesolahan Rejang sida lestari kantos ri pungkur wekas ring Kabupaten Karangasem. Usulan dados WBTB, sesolahan Rejang pacang madue hak paten. Selanturnyane ring warsa 2024, Disbudpar Karangasem marencana ngusulang tetiga tradisi pinaka warisan budaya tak benda Indonesia, inggih punika Daa Malom ring Desa Adat Ngis, Kecamatan Manggis, tradisi Siat Api Desa Adat Duda, Kecamatan Selat, miwah Tari Baris Panah Banjar Adat Kangkang, Desa Kertamandala Abang. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.